problem man tong ka ani rumo no problem tong mudo ge amo ani o kasdi kosum je tong sunjak sala bo ani buai ta ang scooty kam nango kasi jaga thangna hene bo ano scooty ton rena phaimani ge scooty ton na phain ge ang hai bono ang bono ton rumo bini rumo ton klang ang thangnai mo haita ge bona ani rumo toni klang kha bono ang inge ang petrol dana thangkata baire bo gang baire thang phaimani se pura laman simi borok sagya room jora kin horo gang bunu siata thangi sangai kata tumang sangmani se aro borok ke ang thangen se gang borok ne problem bujak bai ka pu borok tangai bujak borok tangi emo chala duijon borei tinjon borok mai sungui achoi kok sai tongnai mani pu se phai hotat phai wancha tin char jon ke phai borini rumo norok se latam khailai tamo kam khailai amhai kam hangero de khailai hinse o chalanon sage sunglai bulai kata ke bahike ma kalai khama bujak mada omo ano borok bumani phikuro bo tongwa phikuro bo to phunuk thogriya mo bo ano borok bumani o police bo duijon tongo do video simisa sagai tongo chala duijon burima sanu bui tongkha police o video simisa tongo kunu khlaya inge chini guru bo no ano chala ro yakti saka nge ani o borok no joli jage ano tisi yakti sa ani rumo da tong mani o dano khosai bo jo ta hai dati saka tai no khosawe tarpore borok ano bumani yaka duijon chala burima sanu borok bui tongkha kongli we ani fan saka ke fan ro ano bulai kha tarpore borok ano dati sange ano borok bulia ta tarpore chongno haino to tomo hamia tomo hne borok chungno roi ho kata thana ro o je angko o je wancha sala nukmani omake sabo o wancha sala ngi mui tonna phaimani suru mui tonnai phai bo phaidro o ani buai bo phaidro haike se mai got nangmani asoklai si tongo kunu khai asok normal asoklai mai sungtei kok salai tongmani fu borok apuke ang gre ang khe sob se laso se phayo इनके और बुरी रो इनके न बाइक के बांग खाना बुरी इनके मासा ब्लैक कलर कास्ले इनके न आनी दोल न बो बिनी yang kadang green नहीं बो का चार्ज खाइना न फाइमानी इनके ओ चला है के चिकन तिया तोंगनाय बो इनके बुरी न बो के आनी रूमो न बो बेरायना फाइमानी ता ये बो न माइके संगui तोंगमानी गतै मासा हंगे ते कैसे गाना नि रूम नि बोरक इनके borok jo room gana ni bo phaika inge ke borok bang khata room gana berai ma tong lai nei bile omono no borok problem khiklai lai kata দুপুর অনুমান একটার দিকে ইআরএসএস পার্টি আমাদের যে ইআরএসএস মোবাইল এগুলো 24 ঘন্টা থাকে দুজন একজন ছেলে এবং 5 জন মেয়েকে ডিটেইন করে নিয়ে আসে ফ্যাক্টটা এরকম ছিল মেয়েগুলি ছাত্র সংঘ ক্লাবের কাছে বিজয় কুমার চৌমনি এখানে একটা বাড়িতে ভাড়া থাকতো প্রায় সময় বিভিন্ন ছেলে ওই বাড়িতে আসা যাওয়া করতো এই সন্দেহে বাড়ির মালিক আমাদের যে 122 যে নাম্বার আছে ওই নাম্বারে কল করে জানিয়েছিল পরবর্তী সময় ইআরএসএস পার্টি তাদেরকে থানায় নিয়ে আসে এবং 5 জন মহিলাকে ওমেন পিএসে দিয়ে দিই এখন আমাদের ইনভেস্টিগেশন চলছে তার মধ্যে কোনো ধরনের কোনো কিছু আছে কিনা এগুলো আমরা তদন্ত করে দিচ্ছি